Ja, Rudi, hast du alles kriegt? Jo. Hab ich. Alles recht. Du, am Dorfplatz war Christkindlmarkt. Was meinst? Am Dorfplatz Christkindlmarkt. Ja, ja, das kenn ich schon. Da batzt man sich wieder a halbe Stund lang durch die ganzen Leit durch. An jedem zweiten Standl muss man stehen bleiben, weil man irgendjemand trifft, mit dem wo man ratschen muss. Ja, und dann zieht man sich noch zwei fettige Bosnersemm in Hintere, wo man sich an Anorak auch noch mit der Sauce volldrödelt. Ja, und dann zum Schluss landet man wieder am Glühweinstand, trinkt drei Glasl von dem pappsüßen Zeug mit Schuss und in der Nacht wackelt man undut heim. Und was ist das End vom Lied? Am nächsten Tag haben wir alle zwei Schädelweh. Und? Gehen wir hin? Ja, freilich gehen wir hin. Auf geht's, ich will grad noch Baum und Jacken. Ja.